Laga mi kuminsá na menshoná e partimentu di kachi di vota. E partimentu di kachi e aña aki a bai segun plan i nos a parti 12.000, mas ku 12.900 kachi di vota, di kual mas ku 500 a bini bèk. Si nos kompará ku elekshon pasá, nos haña 300 ménos. Elekshon pasá nos haña mas ku 800 bèk. Esaki ke men di awor aki hendenan a risibí, nos por a parti mas kachi vota, dus nos tin ménos ku a bini bèk. Menshonando esei lo mi ke bisa ku tur esnan ku no haña nan kachi di vota ainda por pasa buska esaki na Departamento di Burgerzaken. Na nos ta abrí te ku dia 17 di desèmber te shete or djanochi, for 8 or di mainta te 7 or djanochi, nan por pasa buska nan kachi si nan no haña na kas. Dia 18 mes tambe por buska bo kachi si bo no haña na kas na Pasangran, kaminda e hoofdstembureau lo ta situá. Esei ta pa kachinan di vota ku a wòrdu repartí. Tambe mi kier a menshoná algu over di duplikat. Manera boso nan sa tin e posibilidat si un hende pèrdè su kachi pa kualke motibu nan por pidi un duplikat. E duplikat ta ultimo ku por pidi un duplikat i haña e duplikat ta dia 17 di desèmber próksimo. Esei ta na Burgerzaken bo ta pidié i nan ta traha mesora pa bo i bo ta haña bo kachi mes un momento bo bai kuné. I manera mi a bisa anteriormente, Burgerzaken ta abrí te ku dia 17 di desèmber pa duplikat 7 or djanochi. Despues ei no ta posibel pa buska duplikat mas i sigur no dia di vota mes ku ta dia 18.